Y peth cyntaf mae angen i wneud yw agor Photoshop. So mae Photoshop gyda ni fan hyn ar ein desktop ni fan hyn, neu gallwch chi hefyd agor e fyny o'r Creative Cloud hefyd. So fi'n mynd i fynd fan hyn ac dwi yn mynd i agor fyny Photoshop. Nawr, mae'n mynd i cymryd bach o amser achos fi'n recordo ar yr un pryd. Ond y peth cyntaf mae angen i chi feddwl amdano yw beth ydy maint papur i chi eisiau, beth yw maint y llun i chi eisiau creu. So, os ych chi'n edrych fan hyn, chi'n gallu mynd ar Google, chi'n gallu chwilio am y pethau fan hyn, ac chi'n gallu gweld, rhaid, fi'n mynd i wneud A4, achos fi eisiau rhoi rhywbeth fel cefndir ar gyfer PowerPoint falle. So, fi'n mynd i fynd fan hyn, so dyna'r maint fydd angen i fi gwneud. So, mae Photoshop yn agor fyny fan hyn, ac beth fi'n mynd i wneud nawr yw gwasgu New File, ac wedyn, os fi'n gwasgu New File, fydd yn gofyn am y maint dwi eisiau. Okay? So, y maint fi eisiau, mae hwn yn inches, so fi'n mynd i ddewis yr inches fan hyn, a wedyn width 8.5 height, actually, fi sef portread ydw i, so beth fi'n mynd i wneud ydy 11.69 a wedyn 8.7 fyna, ac mae hwnna'n mynd i creu yna nawr, ac fi yn gallu safio hwn os o'n eisiau, so gallu ni clico fan hyn a just tipio mewn A4, a mae hwnna'n tirlun i fe. Landscape. A mae'n efo gallu ni gwasgu create. So mae hwn gyda ni nawr, mae hwnna'n siap A4, okay? A dyna ffordd i ni yn creu. Okay? So digon hawdd. Newch yn siŵr chi'n creu y maint hyn gyntaf. Okay? A chi'n gweld hwnna yw'r background layer nawr gyda ni. Chi'n gweld os fi'n clico hwnna. Hwnna yw'r background layer sydd gyda fi fyna. So digon hawdd.